Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Om Ijo. Ya, kita sedang di Depes. Nah, saksikan sama-sama. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juara nasional tim sudah didapatkan predikat juara nasional tim berprojek juara perseorangan atau individual yang juga ketua dari AUM MTB. Quick. Oke, Oke, kita bersiap-siap ya. Kira Umi abang di mobil orange. Ini dengan Om siapa, Om? Om Saleh. Om Saleh. Ya, kita di Depes ya. Ini mobilnya serem. Itu aman ya, kita aman juga sih, santai aja. Mobil gua juga nginep di sini nih, kejeblos. Oh, kejeblos. Belum naik dari malam. Oh. Dia salah, jadi dipantu, dipantunya jalan.
jangan lupa like, share, comment, and subscribe untuk Kenzo Adventure. Oke. Terima kasih.